Imbongi weenkomo zamadoda kwawelisiyenga yengani esayengusomeyiwa ngenakalama ayetho Ndokozi, ayetho Sokutshe, usipho kasonoro kaSokutshe, usipho usonoro kaSokutshe owabuthelela isitshaba kanti abanye bawuthelela amalahle. Ayetho Ndabezitha, yekhethu mkhalangane mathandana ngenjobo mzukana ngananjobo kuza kuliwa komakoro. Bayethe Ndabezitha. Bayethe Ndabezitha, bahlala bacela Ndabezitha khalangane.